Tom no, tam no koj record no tam no. Tus no yog tej kab nuv na. Ntse pom Hmoob na tus na. Cov no nuv xwb na. Action. Sorry. No kiag thiab koj nuv laib tsis tuaj. Tag kis no tuaj thaum 5 moos tawm na, nuv laib cov no. Pom Hmoob na. Cov no yog cov Hmoob Minnesota number one. Ntse nyob teb chaws Amelikas no na. Tsim nyog koj tuaj ib hnub no kiag li. Right. Good. Mus nuv dua na. Cov no ces yog yawm yij yawm dab thiab yog cov tub cov kiv xwb na. Tus nooj kaus mom daj no yog tij kab, tus hnav tsho txaij txaij yog ib tooj pob.